Ma un sfiol al saltarà fûr dal tron di Jesse, e une menade a vegnarà fûr des sôs lidrîs. Sore di lui si poiarà il Spirt dal Signôr, spirt di sapience e di inteligjence, spirt di consei e di coragjo, spirt di cognossince e di timôr dal Signôr. Al cjatarà la sô contentece tal timôr dal Signôr. Nol judicarà secont lis aparencis, e nancje nol fasarà sentence par sintût a dî. Ma al judicarà i misars cun justizie, e al cjaparà decisions justes pai puars de tiere. Al pacarà il prepotent cu la vuiscje de sô bocje, e al fasarà murî il trist cu la soflade dai soi lavris. La justizie a sarà la fascje dai soi ombui, e la fedeltât la cengle dai soi flancs. Il lôf al vivarà insieme cul agnel, e la pantere si distirarà insieme cul cavret. Il vigjel e il leon a passonaran insieme. Un frutut piçul ju minarà. La vacje e l'ors a passonaran, e i lôr piçui si distiraran insieme. Il leon al mangjarà stran, a ûs ancje il bo. Il frutut di tete al matearà su la buse dal sarpint, e il canai al metarà la man te cove de lipare. No si fasarà mâl ni dam di sorte sun dute la mê sante mont, parcè che la tiare a sarà incolme de cognossince dal Signôr, come che lis aghis a cuviarzin il mâr. In chê dì al sucedarà che la lidrîs di Jesse si alçarà sù, tant che bandiere pai popui, e i forescj a coraran viers di jê, e la sô cjase a sarà plene di glorie. E in chê dì al sucedarà che il Signôr al slungjarà di gnûf la sô man par sfrancjâ il rest dal so popul, restât de Assirie e dal Egjit, di Patros, de Etiopie e di Elam, di Senàr e di Amat e des isulis dal mâr. Lui al alçarà une bandiere viers dai forescj e al tirarà dongje i dispierdûts di Israel. Al metarà adun dai cuatri cjantons dal mont i sparniçâts di Jude. La gjelosie di Efraim a sarà gjavade, e i nemîs di Jude a saran fruçâts. Efraim nol invidiarà plui Jude, e Jude nol varà plui rusin cuintri di Efraim. Ma ur plombaran intor ai Filisteos a soreli a mont, e insieme a dispuiaran i fîs de jevade. Edom e Moab a saran lôr paronance, e i fîs di Amon a saran lôr sotans. Il Signôr al secjarà la lenghe dal mâr dal Egjit, e al scjassarà la sô man sul flum cu la fuarce dal so spirt, e lu spartissarà in siet riûs, di rivâ a passâju ancje cui sandui. E a sarà une strade pal rest dal so popul, di ce che si salvarà de Assirie, come che e je stade par Israel, cuant che al è saltât fûr de tiere dal Egjit. In chê dì tu disarâs: Ti laudi, Signôr, tu sês stât irabiât cuintri di me, ma la tô rabie si è bonade, e tu tu mi âs consolât. Ve, Diu al è la mê salvece, mi fidi e no ai pôre, parcè che la mê fuarce e il gno cjant al è il Signôr, al è lui la mê salvece. O rissarîs aghe cun gjonde a lis risultivis de salvece, e in chê dì o disarîs: Laudait il Signôr, berlait il so non, fasît cognossi framieç dai popui las sôs robes. Berlait che il so non al è grant cence fin. Cjantait al Signôr, parcè che al à fatis robes maraveosis, e chist lu sa il mont intêr. Scriù le berle di gjonde, in di Sion, parcè che al è grant framieç di te il Sant di Israel.